Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Happen. Yuh know. Everything good. Things see. Some. Some. No. Something. A which month yuh born? What dat have fi do wid yuh? No, mi just waan know which month yuh born, cause Second month a di year. February. Mi nuh know if yuh know. Oh, so yuh a good youth. Cause dem seh January man weak too, man, yuh know. Yeah? January man a idiot too, man, dem seh. Yeah, weak. Yuh don't born a month, Jerry? No. Mi bredrin dem born January, so dem tell mi. First month a year, bredda. February man a idiot too. First month a year, yuh know. Yuh must full a luck. So yuh feel seh February man a idiot? Mi? Yeah. Mi a nuh none. But a nuh every man a di same. Yuh have man weh born di same month pon yuh and a idiot, yuh know. So a nuh di month mek him become idiot. Yeah, inna di months yuh have different sign, yuh know. Yeah, every day is a different sign. So, yuh know. Him get a idiot sign. So weh mi a seh, bredda, a gyal never nyam yuh out yet? Oh. Like, yuh and him all a go around, go anywhere, yuh buy anything gi him. By di end a di day, yuh nuh get nothing. No money. No gyal nuh nyam mi out, sah, bredda. A nuh nyam out dat. No, dat a drink out and nyam out, everything inna one. So a gyal never pimp yuh? Alright. Yeah. Oh. But him nuh win. Wah gwaan? Tell mi seh him a go dance wid mi. Wi go dance, gyal nuh forward table. Look good, nice, everything. But from wi reach, gyal nuh waan something fi drink and eat straight. Everything weh sell a party, him a eat, him drink Supligen, him drink Smirnoff Ice, him nyam jerk chicken, jerk pork, roast fish. So who a buy dem deh something? Nuh mi. Eh? So then wait, it look like mi good tonight wid dis moms yuh haffi go in wid. Yeah, cause yuh feel, yuh feel seh mi nah pay mi way out. Yeah, yeah. And him a nyam up from yuh reach. Yes, gyal a nyam everything him order. Mi seh, "Tek." Yeah, man, and him tek and him eat and him drink. Yuh did have good money dat night? Good money inna pocket a travel wid. Yes. Gyal nuh can just nyam and drink, him cyaan broke mi. Anything at all. Yeah. Then nyam, drink. Mi seh, "Gyal a go turn waist a go gwaan tonight, cause mi nuh think gyal ungrateful, so fi go tell mi no after mi tell him yes so much time." Yuh understand? Yeah. Wi reach gyal gate, seh wi a go home now. Gyal tell mi good night. Good night. Tell yuh dat? Mi. After him nyam so much and drink so much something. So weh dat good night? No, dat mean him a go up lef mi and mi fi go home a my yard. So she have a good night then. Yeah. Thanks fi follow mi go home. Yeah, wid belly full up, stiff up a my money. So fi her night good. Yeah. Grab him bloodclaat and push and down. Everything come up back. Thing start pluck up all weh mi never give him. Come up back a ground. Yeah, man, lef mi money a ground. After home dis, man. Yeah, man. Gwaan home back hungry. Then yuh nuh afraid him bite yuh? Mek him bite, but lef mi money a ground. Yeah, man. So yuh just stuff and down throat? Yeah, man. Dem nuh seh when yuh push and down throat, people must vomit. Everything a come up. Yeah, man. Everything come up back. Big bulla, everything. Yeah. Hey, man, him go up back hungry and him come. Nasty Ras. Yeah, man. Belly weak when him go up, yuh know. Mi nuh nice wid yuh. Yes, no, man. Nyam out. Mi nuh inna it. The cricket must start mek a likkle sound. Yes, from dat, no one ever else try dat again. No, no, a share wi share. If yuh nuh plan fi share wid mi, nuh tek mi things. So, yeah. Yuh ever see dat girl again from dat, Cat? No, sir. Yeah, idiot. Never see him again inna life. Dat is a son of a bitch, brother. And mi go a every party. Look like him done wid party. Start go a church, you know. Yeah, man, him tek church fi it. Yeah, man, mi wrong her. Some people a thief inna many way, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, a thief mi call dat bloodclaat. Plan fi go out and him spend so much money and nothing in return fi mi. Lef mi money a ground, man. True, man. Yeah, man. Yuh have some man out there. Mek dog nyam up dat, man. Yeah, man. Dog will get belly full out a dat. Two likkle mongrel a come and buck dat inna night. Dem well hungry, yuh know, bredda. All di spot dem likkle. Supper dinner, everything. Big supper, man, seh a feast. Nice meal. War coulda broke dat, yuh know. Oh, if a two a dem. Yes. War a go broke, yuh know, yuh know. Cause di other one nuh want more and dat one deh and so fuck weh go on, Bingy. Yeah, man. War nuh must broke, man. So di food nuh waste. No. No, sir. Well, two likkle mongrel come receive dat. Cause yuh know some likkle mongrel hunt hard. Yeah, man, wi a trod road, yuh know, man. Yes, true. Yeah, man, dem all inna junction, wi a trod, man, wi nuh see dem a trod road. Yeah, man, see how dem run di junction. Yeah, man. Dog beat pan shift round deh, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, dog have him time when him come out a junction when him know seh peel banana. Unu a go pass now when di place open and buy chicken and eat and dash along di roadside going to Kingston. Or coming. Yeah. But if yuh a go a town too early inna morning, yuh nuh see dem, yuh know. No. But dem know di schedule time. When box a go dash out. Yuh nuh see why evening wi a come, one a run wid one cup and piece a napkin. Yes. Why inna dat? Him a go find something, man. Why inna dat weh him a run? Something in deh fi him, man. And when him done, him have him napkin fi wipe mouth. See one round more a fuck up piece a bone out a one box. Yeah. So yuh see a man come out, come look fi him 9 to 5, yuh know. Yeah, man, him deh pon him 9 to 5, man. Yuh know mi a deal wid. A go sleep and step. Yeah, dem study ting, bredda. Yeah, man, every man work in a different way, man. Yeah, man, yuh haffi hustle fi survive, yuh know. Man hustle. Ants hustle. Everything. Bird, bees, every one a dem. Cause yuh have some people weh skill out deh, yuh know. Yeah, yuh haffi go for it, man. Yes. Well skilled too, yuh know. Yuh can tell yuhself seh, yuh know seh dat bredda yah clever nuh bun broke school. Fi come up wid dis a idea yah. Fi get fi mek a money. It serious, is thief, mi know a rat. Rat? A one rat serious, yes, yuh know. Yeah, man, cause him seh before him go bed hungry, him nyam poison and dead. Dead. Well, him serious. Yes, him a rat a serious bwoy. Yeah, yuh know seh rat a wicked man. Anyway yuh have him a go broke di ting, aight. Yeah. Cause him nah go a bed hungry, yuh know. So if a even poison yuh set, him a nyam it and dead, but him rather dead more and sleep hungry. Yeah. Yuh see how him serious? Wicked thief, yeah, man, him a wicked man, bredda. In trouble from four too, yuh know. Yeah, man. Come fi dis. Yeah, man. Well, yuh have man weh wicked and rat still, yuh know. Yes. Mankind. Yes, yes. Yeah. Yeah, man, mankind wicked and rat, man. Man. A what kind a man dat? Man clever yuh fuck. Yeah, fuck. Thiefing man, mi a talk bout, man. Man weh study fi thief, Jer. Sound like yuh know one. Yuh nuh know man weh thief, man? From him, yuh know, just thief a fi him hobby. Man weh try upgrade thief. Yeah. But him still can thief and rat, Brooks. Mi seh man wicked and rat, mi seh man. Remember, rat nuh provide nothing, yuh know, bredda. So when man a thief, him provide it? So when mi a small youth, eh? No, but mi wicked and When man a thief, him nuh provide nothing when him thief, yuh know. No, but a thief, him a man provide dat. Di skill is thief. But a man weh a thief rather go a bed, go sleep hungry and wake a morning. Yeah, but rat nah do dat. Rat plan seh if him rather go to bed, him nah go to bed hungry. Him a wi old Him rather eat poison. Him a wicked man. So dat mean him haffi get something. Fi thief. But sometime thief go out deh nuh get nothing. Rat But remember, rat haffi get something. Cause him nah go to bed hungry. Cause which bed hungry? Poison and dead, man. Before seh him nuh sleep. Yeah, a whole night hunt. Whole night, bumboclaat hunt. Cross all river and climb tree. And do some whole heap a something for night. And look if him can see one light, yuh know. Yes, man. If him see one light, yuh know, him a seh, "What people deh deh so, yuh know, bredda?" Check in. Him haffi check in. Boy, a cat can over deh a wait pon him bumboclaat, yuh know. Well, a so him salt. As him touch in, yuh know, a cat broke him neck, yuh know. Yeah, man. Just salt. Him nuh win. Well, him nuh know dat. Him get a poison, him get poison. Yeah, man. A food him a look, yuh know. Cat did a lay waiting, man. So anyway him lose fi him life, a poison him get. Yeah, man, cause him rather seh him nah go to bed hungry, man. Nah go to bed hungry. Him tek oath, yuh know. Yeah, man. Him tek oath pon dat. So, Cat, yuh nuh know no man weh skill and rat? Weh skill and rat? No, sir. One a dive. No man nuh serious so to life. Rat can dive good, yuh know. Yeah, man. Rather go lie down pon him belly hungry and know seh day soon light. Yuh must get something fi eat by a morning. Him too bloodclaat thief. Yeah, man, but him rather nyam poison and dead. Mi cyaan thief so. A so mi want something fi thief. And a Cat yuh name. Hey, then a so mi coulda want something fi thief. That's mi a go tell myself seh, if mi nuh get nothing fi thief tonight, if a even poison mi haffi thief and dead. So yuh nuh feel seh cat thief and rat? No, sir. Yeah. Cat nuh trouble poison. Yuh cyaan set it fi him. But cat a one No, him ever thief poison? No. Rat thief poison. Buy poison uptown, put it down anywhere near yuh house. No, rat just eat anything. Him thief it weh? And a poison weh yuh buy fi set fi him, yuh nuh set it yet. Rat just eat anything. Him thief it. Yeah, rat. All in yuh drawer, if yuh put it, him go for it anyway. Him go for it, yeah. A thief, him thief it. Anything rat eat, mi seh. Thief and him deh? No. Oh. But mi a seh anything rat eat. But cat nuh do dat. Thief and him nuh deh, cause a must di man weh did thief di machine. Dem did get one machine fi ketch criminal, yuh know. Dem seh it ketch 400 a one country. It gone New York, it ketch 500 thief and criminal. Good machine. Machine. England, it go ketch and much people. Yes, much criminal it ketch. Yes, dem send it a Jamaica. How much it ketch? A man thief it. As it come to bloodclaat, di next morning dem cyaan find it. A man thief it. So wicked a man. Cause him a tell himself seh, "This come yah fi ketch mi." So yuh nuh know wah. Mi a go get rid a it quick. Definitely. Dat man clever. Yes, Jamaica a di best. Yeah, man, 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 tell yuh, no, cause yuh see how much bigger country it go do. And none a dem man deh cyaan thief it. Yeah, man. Jamaican. And just pon dis likkle island yah it drop, yuh know. World, brother. Anywhere. Best yuh can think of. Di thief in dis bloodclaat must man a Jamaica. Which country yuh can go weh yuh nuh see a Jamaican? Nowhere. Alright. Nowhere inna di world. Everywhere Jamaican deh. Jamaican run di world. Yeah, man. Remember him skill yuh fuck weh him deh, yuh know. Hey, mi know one Jamaican, yuh know. Di man clever inna a way, yuh know, bredda. So till one a di time di man dem go pon a works, yuh know, Jer. Yeah. One three a dem too go. Thief weh such man car and go mash works. Yuh know, man go mash works a night. Well, anyway, on di way back home, after works inna night, man run inna police. Yes, well. Police ketch dem. Yeah, police stop car a road. Five, six man inna car. Well, when police seh, "All man on board, come out with hand in di air." Yes, well, di three man pon front come out front with hand up in air. Yeah. Police search dem three and seh, "Unu go one side." Police search dem? Yeah, and put dem one side. So one man check and a seh, "Den we more man inna di car, man. Wah happen? Wah happen, unu bredrin dem nuh waan come outta di car?" Cyaan talk. Man nah seh nothing. Wah happen? Come outta di car, man. Man nah seh nothing. Bredrin! Man nah seh nothing. When di man dem check car good, Jer. Man have a cap and man inna dark glass and Banlan well bottle. Yeah. Tall sleeve Banlan. Name brand. Felt hat. Well strapped. When man check, yeah, when man check good, no goat. Three goat round deh and a cap. Goat, yuh know. And Ray-Ban glass and something. Yes, so police a seh, "A rassclaat, a so unu work." Bare goat, bare goat. Round deh cyaan talk and nah come out. And Father Rami well dressed, like a man, yuh know. All big Rami round deh. Nah talk. A screw nuh bumboclaat, yuh know. And a screw under tall sleeve pullover. Long precept. Precept tie up with kerchief. Yuh know, like dem real bingy man. Yuh see mi a seh bingy? Nah talk round a back seat. Rink round deh. When police realize no three goat cyaan talk, cyaan come out. Yes, sir. Police seh, "Ah, so nuh clever, bredda." Dem man deh, yuh know. Dem cyaan go. So mi seh, Brooksy, a which man dem deh do dat? Brooksy seh, a such man. Yes, such man. Such man dem a wicked man. Some vicious man out deh, yuh know. Such man dem. Dem man spend so much time fi dress goat. Carry clothes a goat bush. Memba a goat yah bush. Yeah, yeah, and yuh put in di seat in like a human. And seat up front so like a man, yuh know, nah talk, yuh know. Serious. Under dark glass and some something, yuh know, bingy. Him nuh plan fi get weh, get ketch. Him nuh plan fi get ketch. Him should nuh get weh. Him too clever, mi seh, man. International. Him fi go up a world record. Hey, mi seh, man, him clever, yuh fuck. Goat clean, yuh know, Roddy. Mi seh, Mi a watch news one night. Like yuh know artist a go book fi stage show. Yes, Bingy, inna felt hat and glass. And tall sleeve band and pull over and well strap up. Tall sleeve, yuh know. Artist a go show, man. Yes, man. Artist dem a check in, man. Bounty Killer. Three goat round a back, dem bloodclaat. Bounty Killer, dem a no ram session, yuh know. Stage show. A ram dance. I seh Ninja Man. Yes, no, man. Man a go ram dance, bredda. Yes, sir. Ram dance session. Yes, Bingy. Hey, ready. And yuh know dem days dem when we a pull out go a dance, a so we dress, yuh know, Bingy. Man, well mesh, and a bandland and so him pa something, yuh know. Mesh marine a stretch out and so something. And pa window. Ah, yes, no, man. Man a go ram dance, bredda. Teeth up inna vehicle. Ram goat party. Ram goat party. Bad man artist. Ram goat party. Yes, bredda. Man a go ram goat session. Yeah, some wicked man out deh too, yuh know, 'cause mi a watch news one night, yuh know. And see, shot a, some man a drive a white wagon like this. Yeah. Come back, yuh know. Yes. Yeah. And mi look, is a bloodclaat red pole bull di man dem have inna di wagon back deh, yuh know. Yeah, man. Yes, no, man. Lay down, yuh know, bredda. Yeah. So mi a look and a seh, "How this bumboclaat go in?" Yuh know? Because yuh know di cow big and di bloodclaat stand up inna yah and di car, yuh know, bredda. And like dem man deh fold up foot and a bloodclaat belly so, yuh know. Yeah. And put him down. Yuh see man pull out man 40 goat out a one a dem. Bumboclaat in deh, inna cow, yuh know. Pan news. Yeah, man. News, yuh see dat pan, yuh know, bredda. Yeah, man, man clever, Bingy, mi seh. Yeah, man. Man clever, bad man. Yeah, man, man clever, yuh fuck. Memba mi tell yuh, bredda. Because look at it, dem mek a machine fi ketch thief, yuh know. Yeah. And it got so many big country. Yuh know? Where so and it ketch top international star thief. Yeah. Yuh know? And it come on this likkle rassclaat island deh, and yuh know, spend a night a bumboclaat, yuh know, at daybreak. It missing as daybreak. Bumboclaat. So Jamaican nuh clever, man. Yuh know, mi a tell yuh, man. Man, dem clever, man. Jamaican clever, man. Wicked something dem, man. Yeah, man, Jamaican clever. All over di world, bredda. Yeah, man. Best. Wickedest thing dem, man. Jamaican clever, yeah. It's a holiday night, yuh know? Christmas, man. Yeah, it's a Christmas, yuh know? December, man. And yuh got di old man used to travel farm work, yuh know. Dem man deh, old man, yuh know, dem get old gyal is, yuh know. So yuh have one three gyal, yuh know, come back yah so till, yuh know? Yeah. Him time when him want come back to him youth dem and him wife, him live out a town. Christmas now, man, yuh know? Yeah. Shabby man have things, yuh know. Yeah, man. But holiday man want look new. New. Yes. Bingy ride dem gone down new. I seh, what? Old man did have some old plaid and bandland, some old American sitting deh. Inna trunk. Yes, inna trunk deh lock tight. With key dat nah pull. Yeah. Oh, dem a search and search and search, yuh know? Find di key. Yes. Find di key inna old lady drawer. Inna old lady dresser drawer. Yes. Search and, yuh know, tek it and try and try till trunk fly. Yes, man. Yuh know dem trunk. Yeah, man. First time with a, come on, with a little good on, yes, so man. And fly and lock. Yes. Yeah, yuh fuck. Go in deh. Bloodclaat Clarks deh pon top, yuh know, cheese bottom, well soft, yuh know. Yes. Pon top. Yeah. And mi tek off dat first, yuh know. Yes. And put on, and dat fit mi. Dat mi seh, wah, old man, a so it go, but yuh go practice tonight. Yeah, yeah, yeah. Nice black and white plaid pants, sterling and wool, yuh know dem pants deh. All in one. Yes, man. And dem man deh, di knits marine, yuh know, dem big knits marine. Yes, yes, man. Dem white, di whitest one mi tek out. Yes, mi bredda. And bandland shirt and marine deh way down yah so, and when mi step all bloodclaat out yah so, yuh know, and a step, yuh know, bredda. Yes, no, man. Pants would tan so, yeah, yuh know. Yes. Straight through 22 from up yah. Straight through 22. Yes, yuh know, see? Yeah, man. Bumbo. Like a star, yes, man. Yeah, man. Step out yah so, yuh know, brand new, yuh know. Yeah, man. Hit di road, yuh know. Yes. Hit di road and deh a road till daylight. As daylight come in, wash. Yuh know? Wash dem, hang pon line. By dis old man drop in inna di morning. Yes. And see dem deh pon line. Dat go seh Jane. Jane. Old lady now name Jane, yuh know, Bingy, old lady, old man a deal wid ya now. 'Cause yuh see dem clothes ya pin pon line. Seh mi wonder. A which bwoy a wear this? Which man deh a wear mi? Man a beat dem ya when him nuh deh ya, man. Mi nuh know, yuh know, a must a bwoy wear dem, yuh know. So by mi hear dat, yuh know. Yeah, yeah. Mi tek round a house back deh so I reach out, dat a long bloodclaat time I go a granny, yuh know. 'Cause mi nah stay deh, 'cause yuh have better cool. And mi hear dat man seh, yuh nuh call mi by mi name. My man! So when yuh hear di name deh, yuh know. Oh, yuh go gwaan. My man! Bumbo. When I tell him, go seh, yeah. Yes. He seh, come here, I want to talk to you. My man. Bloodclaat. Dat coulda wait till God come to Yuh cyaan go. My man nah show up. Mi reach a granny, mi nah Yuh cyaan go. Yuh cyaan go. Yuh go and do yuh answer. If yuh old man name nah go beat yuh, yuh cyaan go. No. All right. 'Cause mi a tell yuh seh, yuh know, wi did a dance whole bloodclaat night round Harbour View, round a ghetto deh, yuh know. Yes, bredda. Taro sound a play, yuh know. And a turn waist and some something, yuh know. Yes, gyal go buck up on dem old schoolmate and some something. Daylight. Because man well clean and boot deh wear bumboclaat. Out ya so, yuh know. New one. Yes, no, man. Every bloodclaat thread pon dat shoe white, yuh know. Bloodclaat. When daddy come, yuh know, as him new Clarks, him new Wallabee, and then yuh Wallabee a lick, yuh know, di Wallabee Clarks bill, yuh know. Yes, no, man. Seh old man ring him, ring him, ring him. Mi a padlock and put on pon dat, yuh know. Mi seh, Judge G. Dat mean yuh nuh fi go back inna dis, yuh know, yeah. Cyaan go back inna dat, bumbo. A must Christmas again. Tek weh key. Yeah. Yeah, yuh know. Di man tek weh key, man. Have to tek dat off him when him a sleep. Mi grow up weh mi and dat man wear one size, yuh know, bro. Yeah. Yuh nuh see? Yeah. Same, so him short like Bingy. Yeah, I hear one now. Mi kinda grow wid mi granny like, yuh know, weh carry a lot a water and go a bush wid wood and sitten and so yuh know, man, a grow thick. Stick yuh go for. Yeah, stick and dem rassclaat, yuh know? Dry stick. Yuh nuh go fi wood here. Fi stick. Dry stick. Yes, Bingy. Yeah, yeah. Dem days deh crush out. Yes, man. Burn out dem days deh, yuh know? Cyaan run wid dat. A fi real, man. Yeah, anyway. Yeah, chair. Grow fit and strong, yuh know, see? Yes, bredda. Man a tek on di jungle from man young. Yes, I am. So when all old man see mi, yuh know, him a seh, "Jane, a who dat bwoy deh?" And him a seh, "Oh, yuh don't know yuh own bwoy." Yeah, 'cause man get big and thick, yuh know, 'cause two one left wi and gone, yuh know, and come back and see man, man get big and thick, and man deh a granny. And man nah stay when deh, yuh know.